Ffwrdd â ni felly ar yr ail ran o'r rownd yma. Y veteraniaid dros 61 oed ydi yr oedran. Andrew Wright o Loegr yn fan hyn o Swydd Stafford ar 2, ar 3 John Price, brawd Edgar Price yn fan hyn. Mae'r brodyr Price yn boblogaidd iawn yma, yn cael lot o hwyl ar y gystadleuaeth yma, John Price. Felly o benbon pryd y beddau. Wedyn Graham Lawrence sydd yn adnabyddus bob blwyddyn am wisgo trwsus efo brasys. A maen nhw'n tyngu bod y brasys yna yn mynd yn lletach bob blwyddyn. A wedyn draw yn y pen draw yn y eto cymeriad hoffus dros ben Brian Pugh yn fan hyn yn gwisgo'i best dros i grys. Ac yn gwisgo cap stabal fyd chwarae teg iddo fo. Ond ar ddau ar hyn o bryd, da ni canolbwyntio ar Andrew Wright yn fan hyn ac yn gobeithio bod y spectols na ddim yn mynd i lenwi efo chwys wrth fynd ymlaen i gneifio 2 oen. Dyma ni wedyn, Graham Lawrence ydy'r cymeriad yma yn ten gwisgo spectol hefyd, yn nhw'n poeni dim, maen nhw yn gallu cneifio a'i llyged ar gau y bechgyn yma, maen nhw wedi cneifio cymaint ar hyd i hoes. Stodiau hirion iddo fo felly dros y glist na, tacluson bach rownd y gwddw rwan, cyn dechrau codi'r oen yn ôl fyny rhwng i goesa, symud yn ôl efo bob ystod a'r grib yn llawn mwyn bod mor effeithlon a sydd bosib. Dan y gesel na rwan, cymryd trawiadau yn bach mwy cil, ond wedyn stodiau hirion i lawr yr ochr ddwytha yma, ar ochr gyflog yma'n hyn. Yr oen yn cael ambell i gic yma. Cofiwch bod yr oen yma rioed wedi cael ei cneifio o'r blaen, maen nhw'n wyllt, maen nhw'n newydd o ddod ar y bryniau yn y cefndir wedyn. Yn gyflym iawn, mae Brian Pugh, fel y gwelwch chi, yn rhoi i oen cyntaf i lawr ac i mewn â fo i'r gorlan ar gyfer yr ail un. Chydig bach fwy o drafferth gan Graham Lawrence i gael yr oen yn y lawr. Pendio'r rhaff i ddiffodd y peiriant cyn mynd i mewn i'r gorlan. Wedyn diogelwch yn holl bwysig hyd yn oed yn fan hyn heddiw lle mae pethau chydig bach yn fwy hamddenol. Mae yna drefen i bob peth. Tynnu'r rhaff unwaith eto ffwrdd ni lawr y bol ar gyfer yr ail un. Lle mae pawb arni ar hyn o bryd 2 owyn allan ar stodi Graham Lawrence a Brian Pugh. John Price wedyn yn fan hyn yn dal yn gorffen yr oen cyntaf na, ond yn gneifio'r taclus dros ben. Dyma ni felly wedi cael ambell i gic lawr a fo ar y goes ola na. Ac wedyn mi welwn ni yn y cefndir symudiadau rhwydd iawn Graham Lawrence ar ei ail oen. Yr oen yna lawr gan John Price rwan. Na'i peidio ydi, mae wedi mynd yn y pen draw, ond whisky ddyn a thi yn y diwedd. Dyna fe, allan o fo ar gyfer y nesaf, Cymar Corlan yn fanna'n edrych ar ei olos ydi Susie Parish yn fanna. Hitha wedi bod yn creifio yng Ngornes y Merched yn gynt yn y dydd, a dwi'n siŵr y byddwn ni'n gweld hi eto yn y rownd derfynol, ond dyma ni olwg ar y cymeriad a hanner. Mae Brian Pugh fan hyn unwaith eto yn dal ati pam stopith y bechgyn yma. Mi fydd hi'n ddiwedd arnyn nhw berig iawn, fydd rhain yn cneifio tan y diwrnod ola. Does a ddim byd gwell ganddyn nhw na chystadlu yma yn y sioe fawr. Mae pawb yn edrych ymlaen i gweld nhw yma, a mae nhw yn falch iawn o fod yma i gyfrannu at y diwrnod diwetha o gneifio yma yng Nghanolfan Gneifio Meirion. Dyna ni yr ail oen gan Brian Pugh fan hyn, bron a'i gorffen 1, 2, 3. Mae wedi cneifio'n arbennig o daclus fan asglein ar yr oen a botwm coch gyda wedyn i lawr ar oen. Da iawn Brian Pugh, gwych.